Angkaq, sai, embe, Buana. Nyelontak side. Side pertama nyelontak, baru Pastri, no. Aji, Aji, Aji. Aji. Kanan kiri lain. Julu. Juk. Saya loncatin kepala truk itu. Terakhir kan. Pade cita ke anu, te laeq wah mentie. Arjan. Kabel leq julu langsung nih nyelontak leq anu no. Laguq aspal tipang. Ya, tapi langsung mendarat dengan selamat. Ah, alhamdulillah, anak. Terjatuh ya. Siap. Alhamdulillah. Lengan-lengan masih tadi mau satu bos, baiknya. Alhamdulillah. Terus, Er, berembe, Er, side posisi mbetaq mudi julu. Mudi, terus ndem buku anu, nyurak. Ya Allah, saran musibah. Ah. Aneh aja untung selamet side aneh. Enggak, aneh nyelak. Manjur senina anak, mulai balik. Enggak. Julu berarti rong tokol nih posisin baru deh. Pedas suara enti sa anu sa ngerem. Jauh pedas ini. Oh. Irawan, be posisi mana side? Saya di belakang, tapi saya pasrah. Ah. Ya Allah. Nih, syukur ndeq tebing. Ada empat tebing jaq. Gol. Gol. Langsung iya mau gendet no. Pasrah no, spesial. Laguq anu tie ndeq naq nyelontak-lontak, anu tie sound tie. Ah. Dia sih nyelontak cuma nyirap tenu. Ya keras tan, anu mundur apa ya adeng? Keras. Keras. Maraq irap netral. Oh, iya. Maraq netral loh, aneh irap. Maraq irap loh, timbul no. Hidung. Serah ya Allah, serah kalau side. Lembe jaq taoq side. Apa? Lembe muri. Muri taoq. Jari Pak wah pasrah side jaq. Iya, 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 enggak tahu. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Jaga anu, bis, bih, dengan anu, kan? Ah, laguq rame dong kita kele gambar, no. Bih, dengan tun mesaq, teng, masih kemomotan. Itu angin dan kemomotan, nah. Wan. Laguq untung saq ngerti gawe no kan. Tun. Oh. Darah dia abus laguq. Belin, belin nyongkol dia. Mombang. Oh, awak. Laguq leq so nyenara kembe-kembe. Bemper truk, bemper nah. Lemudi. Bemper truk. Pelang kance balen dilah. Amun side nara. Cuma bemper doang. Nah, alhamdulillah pada selamat batur-batur Nazia nih saq mau musibah baruq saq eleq Kuta. Dah pada ticanan tetep selamat. Keruan aku tinjot lamun sampai mundur jaq. Endap. Berembe, idap. Be posisi side baruq. Hah? Be posisi side baruq. Samping. Samping. Sakit naik ini. Angkaq samping kiri, samping kanan. Ndeq melontak. Lontak kena tabai terus gitu. Ndeq melegar. Biasa. Biasa nyontok. Sang side kedit. Hah? Side jadi kedit, saya ini, oh, Mbak Dancer. Alhamdulillah pada selamet benggaq anu ni. Zikir nanti anu tit. Zikir. Enggak, iya. Angkaq motor anu, motor Scoopy baru saq anu no. Iya, nine mame saq anu no. Nine. Cewek due. Iya, mari muri, muri letak, jage tie, men butuh di truk. Oh. Piran? Lah, baruq libur kami. Libur kami. Menintan, araq apa pun pengot? Cuma, nah, apa pengot doang? Bok, belah. Bok leq julu, bok, bok. Iya, bok. Langsung dilah. Dilah, dilah mudi. Jauh, jauh. Jauh doang entan. Meni jauh ada dengan kepenoq kali mudi. Awas. Set, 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 mesaq. Nine dia, dia anu. Ndeqn bekuih nine dia? Kan ente. Ndeqn bekuih? Ndeq. Ndeqn. Lepas nge motor pun niep. Pelai menu bakat, anu, terus meni, nah. Ah, babak menu. Ah. Coba anu, gas satuan sekediq, ndeq anu lalo. Laguq nie siq panik jaga. Ngiri angka kut anu, unin kan. Lepas jamaq nge motor. Aneh. Untung pada selamet dong enggaan. Masalah motor jaq lemaq peririk aneh. Maraq aku sen mekuin no. Iya. Nine pengiring tie, saq Scoopy. Pengiring. Oh, iya, sih. Oh, iya. Batah no. Batah, lamun muhi ya batah. Den kanggo. Ah, mbe. Gerupuk. Jauh gerupuk leq kute berarti. Angka iya tat setup. Angka itu kan main ya, anu, apa? Serenang. Serenang. Mertawang. Oh, serenang merta langam jaq tinggi-tinggi jurang. Tanjakan pertama saole, anu, saole kute. Oleh gudang molen. Araq gudang molen kan. Ah. Kamu nentang jalan. Nah, berbeda. Taek anu menurut tie, taek kedaro, menurut tie, sekotong kedaro. Truk biru jaq kes-kes doang. Aku paling tidak lamun mungkin kadu gigi sekeq jaq. Taek. Adeng-adeng lah. Memang lamun posisi tengah no jaq, menurut ngoper jaq. Lamun dua kali dua jok satu no jaq, lamun doang melempem ya. Angka lamun dua jok satu no, mau harus mau betelah. Selamat lah semamane. Cuma naiknya doang ya. Lamun telu jok due, baun temen no, baun langsung tekopling. Lamun dua jok satu harus mau betelah. Aku mun adeng, ini ngebut-ngebut jaq. Enggak iya, aneh. Nah, musibah, apa tuh nih? Demikian cerita dari Batur-Batur Asia nih. Mudahan pada selamat selapuq, tekecanan tetap sehat.